Жаныңда болмағасын алаңын. Олаң әндерін ше мен түсінбедім, қандай әндер болды ма? Бөле, ау! Қара кезекті өлеңі. Қай, қара кезекті дайын, молодец. Жы. Жасын жайлау түрлік. Керемет, жы. Жазира, жасыл тілім өлеңдей. Тамаша! Келесі жақтан бастайым. Келесі әріп. Қарамай қиялып өзіліп тарадыға. Қа. Бір. Бір жарым. Екі. Айда, айда. Бір жарым. Сау болыңыз. Қа. Құрыбым жан, құрыбым. Құрым шықпет тарадыңыз. Бала кезімде. Мағатсы. Қа. Келші, келші, берімен келші, тұтарашы. Бір сөз айтам көмі. Әннің тақырыбы құлаша болады. Қа. Қайдасың асылым, қайдасың ғашығым. Негізі мақалаттан ауырып жүрмеген болады. Қараса, шекті.